Omoteri aserieta Jasas Oigonya Soko kurwa se county ya Kisii wadi ya Bomorenda yo ekoragwa mono mo MCA okorokwa John Mbati nebono Ebirero alemaga yoko Moterero mugabana James Ongwae ogotera gwachite nkuma chinga kichechi campaign aserieta Ongwae tuma igati ya Matera ande abere ase okomo kwabo kole boigo gotera kwa omonwa bwekegere uko mugabana Ongwae amuborete ko Matera mo prime minister mukoro ase chi campaign echo chinga kichitaro chaye imeyagusi ase kolende gwikira bono ataranyora bokonyi bonde bwensi nonye n'inchira yoko muikera ya musinyire elio gwakana nonye na madeni nabo igo ni garama yoko rekode Matera yo buyamano ase okongaribaga inche na etire ase ogoterera aba chumbe baitu gukona na egetaseni ekiga rero mambia Omoteri yo nigo atebiruna nigo asinyirwe ko muikero mugabana oyo asamulirete eira yoko mwanonye ne emeremo ase county nyuma yoko bwa ase kiruge kyo obugabana na abantu ba gusi egere bankonye namanya konyoranga umuntu gakungaina ogendero itogenda ntukumirana paka yajite guikira mwaka o 2017 umugabano ito James Ongwae akante binkarosyo gotera kwaye akorere campaign karosyo gotera gutangani Ongwae tuma gotera gwa kabere ndero twamonyora na ende ngatebu gunkarosyo gotera kwa Raila ngatera tegere ngoganda bogere na chikurikia mangana timbeka mangana aramabi ngatera ngakura oigo oyo ole no moichano monene nigo atebiruna nigo chinga kiche campaign ba rolekanete amo no mugabano yo James Ongwae asama gazeti nabo igo nigo amulirete iranga nachi koba ga komokonya ekarana tera na kuranga chanka morentera agategerera aganjogotero kwa beire tigatokorere campaign tukakorere campaign tukagenda Kisa school tukaikara nsororo tuli na bateri bandi ekero twakwana twamwa Matera ategerera agatema gotero kuna bakorere campaign tukachaka mangane campaign tukakora nginyorete pakekero tuchiete ekero tuchiete campaign tukatera togotenga inchamanere tukabwa tuchinga seti standard nation na taifa ekero twabwa abantu bamanyite nk'umuntu oliere na hakane tukibesa cyaye abantu bamanyite nk'umuntu mbwate kibesa abantu bamanyite nk'umuntu oligetu abandi bandebi ngantu twabugete okwae gabano Ongwae gachita agochora buna akakoira buno enomini MCA lakini nonye nendururu tangeti kibesa chia recording tangeti ibona abegete agantebi ngongakana tachiti kongakana abantu kibesa na kabese tenga ngachikokorere video ta na konga bono oigo nigo atebire amenyere tobokongu obo nene ase agosinywa gwakana amadeni ayo nabo igo amangana ya marwire nabo igo konya ya mate yaye bono nguji kogenda asali na tebu maratayo na tebu Nairobi akali mara na tebu tari kororwa itukirire atairio korora mugabana kogenda somo MCA nkomuborire nde mwale kongirao tukwane gose Omoteri ontebi uritaira isi komorora etamu ya eriri chimo nande ntogenderete ko ntotegete guchiko chaka mangana nde ya campaign emangana kubochori obongao o 2022 bono inche ngaingo chia ekiagara nere bwie ko urusiti amangana ko asumunu waenga narore sara biki kiagara ntebe tinga aisi konga chibesa nabarange chibesa chitankonye tigangite nje kukwakana nje kukobeka nonye ne post andonsi sendaro nkobeke ohedire ngachikogendo akante nali ne skando ya ebina ya mangana ebina mbia mubwatete na hinche nkalengera ngaki amana tigara akora mangana ebina byaye okolira mangana ebina byaye bono goikera abu okobwati paka na abwatiri paka na arosire ndojenga linde lionsi ndikali ndoranga nene igon kokenda nonye na bizi yali no muziki kusema
yime ndabase kwebekera ngori nange siri kia yema ndabase kogana nange siri kia nyibekera ngori oro liba kali amangana amange osenge ande ne sumu paka esa ikaransi tega ndute nde na liruba liko likwora ke ko garanywe sumu liba mangana senge nje mangana ta ko ngaka na lindi chibasia na ko bese tenjenga kana abanyene inchento digana na liba gango itubos ani gachire ekero yane kiwa bwangu iga asa matanga yoko mwenenya gusire evangelist Jesus Marube uyo orenge Omoteri umanyire mono ime ya gusibu na kangaina mandasi una abateri nigo bagotera matera mayayo gusinia kurende bakwa bale abataka na gusinywa nonye no kwerwalia